Governu aprova projetu rezolusaun kona-ba formasaun karakter ba funsionáriu públiku sira. Kuarta-feira ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, aprova projetu rezolusaun governu nian, ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira, no Komisaun Funsaun Públika, kona-ba formasaun karakter ba funsionáriu públiku sira. Rezolusaun ida-ne'e ho objetivu atu hametin étika, dixiplina lideransa, no sentidu servisu públiku funsionáriu hotu-hotu, hodi promove administrasaun públika ida ne'ebé ho integridade, efisiénsia no kompromisu boot liu ba valór Estadu nian. Saun hodi sai rezolusaun ida kona-ba formasaun karakter funsionárius. Ne'ebé iha formasaun ba lideransa, no mós ba iha formasaun karakter ba funsionáriu sira iha ne'ebé iha Timor-Leste laran tomak. Tantu rezolusaun ida-ne'e atu fó kompeténsia ba funsaun públika, atu nia hala'o nia knaar importante, liuliu oinsá atu bele formasaun karakter, no mós formasaun ba lideransa iha Timor-Leste. Ne'ebé Konsellu Ministrus aprova rezolusaun ida-ne'e, i hein katak iha tempu badak Komisaun Funsaun Públika sei hato'o kalendáriu ida mai fali Konsellu Ministru atu nune'e bainhira atu hahú ona formasaun karakter ba funsionárius públiku sira iha Timor-Leste. Formasaun hanesan ne'e kontinua no sei kobre komponente karakter, hierarkia no dixiplina sidadania, patriotizmu no nasionalizmu nian, hodi haburas kultura respeitu institusionál, kumprimentu ba norma legál sira, no mós valorizasaun ba knaar funsionáriu públiku nian iha Konstituisaun Estadu ba dezenvolvimentu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.